Lotjhani nonke sitjhaba sekhethu. Kusesengimi uThokozani uMsweswe wakwaMasemula. Esifundweni lesi lapha sithi #FundaNoToploss. Namhlanje-ke amalanga asithandathu kuNtaka. Namhlanje siyongena esifundweni esitjha kodwana isifundo lesi siragela phambili kusifundo esisenzileko esikhathini esidluleko nofana evekeni egadungileko. Qala-ke evekeni egadungileko siyakhumbula ukobana begade sikhuluma ngebizo, ukobana ibizo liyini nokobana ibizo lakheka bunjani. Lokha nasikhuluma ngokobana ibizo lakheka bunjani, sivezile ukobana ibizo lakhiwa sithomo kanye nesiqu. Namhlanje-ke siyokutjheja ukobana isithomo lesi sona sakheka bunjani nofana sakhiwa yini. Ngokungafani nesifundo esidlulileko, sanamhlanje isifundo sizoba sifitjhazana. Kungebanga lokobana angifuni ukobana sibe nehlangahlangano eemfundweni zethu, ufumane lapha sele sifaka iimfundo ezinengi esifundweni sinye, emaswapheleni singasazwisisi isifundo sethu sibe nehlangahlangano. Akhe singene esifundweni sethu sanamhlanjesi. Namhlanje ngisatjho bonyana siyokhuluma ngesithomo sebizo, sakhe isithomo sebizo. Qala-ke, isithomo sebizo sakhiwa ziingcenye ezimbili, sakhiwa ngukamisa sithomo kanye nesithomo mbala nofana isithomo poro. Ngithemba bonyana siyakhumbula ukobana ukamisa uyini nabongwaqa ukobana khuyini. Ukunikhumbuza kancani, lokha nasikhuluma ngabokamisa sikhuluma ngo-a, e, i, o, u. Lokho sikubiza bonyana bokamisa. Lokha sikhuluma ngabongwaqa, aye sikhuluma ngabo k, abo b, abo s, abo l. Koke lokho sithi bongwaqa. Kutjho kubonyana nakungasingukamisa okuseleko koke kuba ngungwaqa. Abongwaqa abanabo bayahluka kodwana lapha asikazi ukungenelela namhlanje. Namhlanje sizokukhuluma ngokwakheka kwesithomo sebizo. Njengoba ngivezile ukobana ibizo, isithomo sebizo sakhiwa ngukamisa sithomo kanye nesithomo mbala. Ngizokutjengisa ngembonelo. Akhe siqale lapha. U-u uhlanganiswa nomu kuba ngu-umu. Lokha u-umu lo umhlanganisa nontu kuba ngu-umuntu. Qala-ke lapha ekutlolwe ngokunzima khulu. U-umu, u-umu lo sithe sithomo. Qala lapha ekuthomeni-ke ngihlukanise u-u nomu ngombana lezi zizakhi ezimbili ezakha isithomo, isithomo sebizo. Isithomo sebizo-ke lapha siwakhiwe ngu-u kanye nomu. U-u lo ngilokhu esithi kukamisa sithomo, u-u. Umhlanganise nomu. Umu sithi sithomo mbala nofana sithomo poro. Usithomo mbala kanye nosithomo poro kutjho into yinye, ungazisebenzisa zombili. Sithomo mbala kanye nesithomo poro. Qala-ke musi, isithomo mbala lesi nofana isithomo poro lesi sakhiwe zizakhi ezimbili. Sinongwaqa u-m godu sibe nokamisa u-u. Isithomo mbala nofana isithomo poro sakhiwa ngungwaqa kanye nokamisa. Tjheja u-m lo, u-m ngungwaqa, u-u kube ngukamisa. Akhe siqale esinye isibonelo. U-a uhlanganiswa no-ba kuba ngu-aba. Lokha nawumuhlanganisa nontu, untu lo sisiqu, kuba ngu-abantu. U-a ngukamisa sithomo, u-ba kube sithomo mbala nofana isithomo poro. Qala u-b uhlangene no-a kwaba ngu-ba. U-b lo ngungwaqa, u-a kube ngukamisa. U-a uhlanganisa no-ba kube ngu-aba, lokha simhlanganisa nontu kube ngu-abantu. Ngithemba bonyana siraga kuhle, siyazwisisa. Akhe siqale lezi ezimbili ezilandelako. U-i umhlanganisa no. Dzinyani, kuba ngu idzinyani. Ngenze lesi sibonelo ukukutjengisa ukobana ingasi ngamalanga ufumana bonyana isithomombala sinokamisa kanye ukobana isithomo sinokamisa kanye nesithomombala. Awa, uyafumana ngakwesinye isikhathi isithomo sisodwa singanaso isithomombala nofana isithomoporo. Nasi isibonelo, u-i sithomo, i hlanganisa nodzinyani kuba ngu idzinyani, a uhlanganisa noma kuba ngu ama, umhlanganise nodzinyani amadzinyani. Yeke uyafumana kwesinye isikhathi lapha isithomo singanaso isithomombala nofana isithomoporo. Godu ufumane lapha isithomombala nofana isithomoporo sinongwaqa kwaphela, sikhithize ukamisa waso. Nasi isibonelo, u-u umhlanganisa nomu uba ngu umu, umhlanganise nosana kube ngu umsana. Zibuze-ke bonyana u-u loya kamu utjhingephi. Kulapha-ke sithi thina isithomombala ngakwesinye isikhathi siyamukhithiza ukamisa waso. Lapha u-u lo ukhithikile, uhlanganisa nomu kube ngu umu, wahlanganiswa nosana kwaba ngu umsana. U loya akasekho, ukhithikile. Kungakho ngithi ngakwesinye isikhathi uyafumana ibizo libe nesithomombala esinganaye ukamisa, sibe nongwaqa kwaphela. Fana nalapha kusele umsana. Nalesinye-ke samaswaphela, u umhlanganise nomu uba ngu umu, umhlanganise nofazi kube ngu umfazi. U simhlanganise nomu kwaba ngu umu, kodwana nasele sihlanganise nofazi ayisabi ngu umufazi, kuba ngu umfazi. Kufana nalapha akhenge kusaba ngu umusana, kube ngu umsana. Yeke lapha kulapha sithi isithomombala nofana isithomoporo sikhithize ukamisa waso. Le ngiyo indlela yokwakheka kwesithomo sebizo. Ngiyathokoza, ngithemba bonyana soke sikhambe eenyaweni zinye, nibe nepelaveke emnandi begodi enothileko, beniphephe sitjhaba sekhethu. Mina ngibawa isiphande, ngithi mina funda no-Top Loss. Ngiyathokoza.